Leta moja ya kikisi. Haya, fuata banya tunafanya na hiyo twende. Piga resi kidogo. Wapi kelele na shangwe ya mkulima? Aigare rero niko twache saurio omubintu abwate okuruku Richard Atambo niga abwete epigipigi ya sogo okogore packet ya DK na go scratch na gutuma ekodi area 1393 akabwa epigipigi yetu amoire rero etwaro rabuna ntobwate eshida sana yechi counterfeits okonyora buna ntobwate chimbegu chinyinge chire echichiro siri n'abantu bachirosati chikorokana muna n'ichimbegu chia kawaida na nde chiri chikoni gwase chiduka chire genuine lakini chiri genuine wono intuna beya tukarosia program yake toka liars n'abantu ba Kefis so that to make sure na chimbegu chiri chikoni gwa chiduka au nigo chiri genuine na nde chikoreta asara so murimi na kie kitwar chiretene promotion iyi entege tanga ningo eresero murimi urira ase inkaria ekero kwenda kugure egetumeke kwa make sure na kwaligere riri egetumeke ngere genuine egentege tanga ni wende gukora muna ni ri wende ko record area Kefis then oskani go chiase oye scratch then oye Thomas 1393 kigwa tumirego ngonyorore chance yo komanya buna egetumeke kwagora ni kyo maene osene kyo borimo begu chire fake most ni go chiko kosi enchara omaje sai Kenya ni go tokurwania to be stable ase ensemo ye chindagira wono nakoba boigo lazima tutware chimbegu chiri genuine wono gukugorere mbegu ere fake tokonyo iga salira ligia na inde eyue correct enchare nyinga se egesasi kigeito omore miorio ngigwerete go son ondigereti nigo nkomo imiza ekero kwenda kugura egetuma kiago make sure na kwagorere gento kere genuine na inde na kiokora ogo scan yani ogo scratch then otome ekode yugo 1393 kigwa tomirego kwa make sure na kwagorere getuma kere genuine alafu preparation yo mogondo nero ne ya muhimu sana ntobwata mariogo buna intwe abanyane ntobwata riogo riogo itebo cha bonse bibara omogondogo ekero kwenda go kosimeke ebintu bya omogondo igo prepare omogondogo buya rigia mariogo abwenderete agosamba keregento then prepare omogondogo aso bwagare so that onyore rigesorire rigia ngoro kwa Richard Atambo mano Kuramanga sub county Nyamira county asiri tukolia rero na bere no mogoko ekiagera na nyorire sawadi kuropea Africa wetera kugure mbusuro yabo ya DK 833 na 831 rero na chaga ko gubibiane na ndene kene na irwe na arore biya mono igo asomo cheso yo tulibwo bolimo na boro bwekene tatigarende no choere uyotara gure mbusuro na bugure mbusuro nayo teme ore pati ya usono yore pick up kera maranyora pick up